Wow! Jana kuze ngaha kugira tube turayaga tunaraba n'akayaga. Nange ndabibona. Ameze neza hano hantu haratuje sana. Nibise ngo urijigwa sinzi igituma. Ni mpaka nyene nijiye. Kubera? Raba. Maze igihe nisiga ikambi. Uvyumva? Sheri ababanyi bacu. Birirwa bararya inyama. Uno musi ariye ingurube, ejo azoya iki? Inka, inkoko. Ariko jewe nirirwa kwirengarenga ibijumbu. Ni kubera iki none? Kandi numva ngo urafise inzu, amahera utoza uyashira. Ahubwo uranyibukije n'ikintu je umufasha je nacibaga kuva kera. Burya buhungu je nabuhaye inzu. Maze kubuha inzu haheze amezi ashika kuri 5. Nta n'isini bumpa. Ahubwo icuno musi ngira nkora isaha mbe ninyene. Ubu turisanga pe. Ngira ngende. Ngira ngende kandi sanda abasohoye. Tujane. Tujane. Ndakuzi akajaye gakeya n'amagambo make cha tugenda. Sheri ndaza kwitwara neza ntuzi ko ndakuba. Je nanda kwemera sana gusa umunsi wapendeje. Wewe katugende. Bajya mihimbiri ningenesha ndagagose. Na okay. Barabyoshe sana bari. Tukundane abingwano tuite ruganzo munobe uyu munsi mwe bagira ati ngo baja kubugeni je bansigaha impossible. Ewe kare gusa nzu nayo mperuka ibirato ndabishiramwo bimeze neza. Ababosi badufashe baza kuduha inzu zijaganye zirimwo apanga nk'icya 9 twimupangije tuzi ko turi abantu babiri ariko nkuzuye y'imbeba isihiri inkwavu imbeba ugasanga nyene nawe wayitwara mu isoko yokora igikarani imbeba yikoreye ibido yuzuye igatwara pumbavu. Uyu munsi ibintu ni hatari ubugedi eba uyu munsi nanjye bisabwa abantu kuri hoteli kizanye amapine aho ndazi gwagonyera akagonera ibintu bigona bikigonerako munobe abantu bakina kuri munobe amahoro. Wambaye ko naje ndakubona no sanzwe ndakubona yego. Yizeye ikingo cageze ibiringo byama byageze mutama. Yego hameze neza mazangahe nanje ivy'amezi ndabiharura nagira biharura nyene kwishura je nje kwishura jewe ebana uje tugukeneye. Yego hama wowe uje gutora ngutora amahera birato byaranje amapine amapine he grand frère toka grand frère zanira ngende hakiri kare ndihuta. Ashanda inzu yabahaye ni sawa nta ngorane. Sheri hinge mbanzi hewe naruka pumbafu wewe icyo kirasho gisiko gisamye akokoko na make. Grand frère aba ngo baje ngo kwishyura nyine nini yarahindutse kuba amafaranga make. Grand frère abane majambo bose ibyo mwadukoreye ni bibi. Je wansavye inzu ndaguha inzu kandi zimeze neza nta ngone zirimo. Muca makeje no vuga ko mutigeze muduha inzu. Wewe naraje ndakubona bwa ati none boss inzu ugira udukodeshe nta muntu numwe arayijamo. Ariko ndakubwiye ibitangaza nasanzemo ngaha. Nagahomera burundu. Jewe ubunguzi gufa akamyama sindakijyana nje nyene. Enyegere niyo ziri. Nakubwiye amabingi ari ngaha mwino nzu. Amabanga yabubakanye. Sinabanga yabubakanye. Jewe hari ibintu nkunda kuvuga. Hariho igihe uja kuba mu nzu ukayibamwo nk'impunzi. Jana vuga tubamo nk'impunzi. Narakubwiye nanje tugiye kumuririra. Ngera tumuririre akakumuririye. Umara yagiye kumerera. Nimba muzi ko je nahaye inzu izo bingira kama nizo mbeba kama nizoki. Jewe mfatisha amafaranga bande mwebwe mu nte nigiye. Namera tukuriye. Ntaki. Nta mahera tukuriha kuko twebwe ntitwibana ngaha twenyene. Banzingiye. Ariko muge nta n'isoni munafise kwanza. Isoni riri ku ariko abarundi mudashima. Umuntu yabahaye inzu. Nyeka mbe mwarara mu barabara ariko abizera abahinzu. Uno musi muko muravuga yuko mubanamo n'ibingira kamaniki. Aho kuriha amahera y'abandi mwe muko muzana ihabari zanyu ngo nitwibanamo ngo turi twenyene ibiki kubera iki mudashima. Abarundi tudashima impamvu. Harone inzu ayiduhawe ni so waruri. Twandika urupapuro tugasinya tukanasinyagura so waruri. Simbona rero igituma uri kurazana umunwa munwa. Ko twari turi. Urabona nka tuvuze tukuri. Nyamara 50,000. Twaguha 10,000 kuko twahano tuhibana twenyene. We watubwiye ngo turabapanga tuzojemo turi babiri. Nuko ba je byandambiye tubana n'inyegeri, tubana n'isihiri, naho nyene sihiri usanga zifite abdomino. Oh my God. Imbeba ngo n'amabingira ngo zinga mino nzu. Mbega gute? Nyibusha mbega gute? Rubimbatse. Siwe kubaza. Musohoke mugira mu nzu. Muve mu nzu mugende musohoke mugende. Je nimba ari ibyo ko bimeze musohoke muve mu nzu mugende. Sabye. Uko unasikia wewe boss? Inamusikia kandi mubaya. Ariko azana ibintu byo kuzana acurukana gihuti huti. Uranyumva? Acha nikwambie kitu kimoja. Nimvira mu nzu simvira. Mu gihugu kumbafu. Urakoze cyane. Hano mena kwa amazi aravye nabi. Urafise ubwoba none. Je ubwoba nabwo mfise hariho turashobora kuja mu hoteli tukaja ewe gayi gusa naho ata not mfise. Urabe Grand Free. Yego. Je n'ubundi ngana ari habaye nk'impunzi. Rero turi ibintu byacu tugira iki? Tugiye. Je nari habaye nk'impunzi kumbwira ngo tuje kuyibana twenyene. Chomoka ni mugende muve mu nzu. Boss. Hogo munyarusi ni mutaravuga nafiye nawe hariya. Yonzanire gabani umenye yuko natwe abantu dupangisha amazu tuba abantu yiki turi bikoko. Ni myanya muri hano muze murubaha. Yarukunzanire murubaha namba nikira kwiyaruse niki kubakiye. Genda mugire muvire mu nzu buke. Esha byose musore mugende. Azana kashana ugiye genda mumvire mu nzu mugende. Wamuga gutevye. Ngufasha kubisohora tu. Uri kurazana ibyo kunga jewe. Pumbafu. Nawe pumbafu. Bine. Nawe pumbafu. Misagano gukubitira iwawe. Gerara here. Huko shasoka mugende bya mugende mu nzu mugende. Nyarusa. Quick. Sohoka nugere mu nzu. Wewe. Mbira Mungu. Yesu. Turagira economic yakanwa kawe genda. Iki. Urabona? Mwamkamwe. Namwe. Yo. Imagare nagamba gusikia.